Piancilna, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamna Vakna, Thuhilhkikna, Joshua, Thugente, Ruth, Samuel Masa, Samuel Nihna, Kumpite Masa, Kumpite Nihna, Khangthangtu Masa, Khangthangtu Nihna, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Late, Paunak, Thuhilhna, Solomon La, Isaiah, Jeremiah, Kahla, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malakhi, Thuciam Thak, Mate, Marku, Luka, Johan, Sawltakte Tangthu, Rom Laikhak, Korin Masa, Korin Nihna, Galati, Efesa, Philippi, Kolose, Thessalonica Masa, Thessalonica Nihna, Timote Masa, Timote Nihna, Titus, Philemon, Hebrew, James, Peter Masa, Peter Nihna, Johan Masa, Johan Nihna, Johan Thumna, Jude, Mangmuhna Lai. Paikhiatna a lian 20, a neu 12. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Late number 145, tang 9na, amah Topa pen mi khempeuh tungah hoih a, a bawlsa khempeuh tungah hehpihna a nei hi. Lungdam.